Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Of Energy and Mining, Dr. Jean Matanga. Thank you. Thank you very much. Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, Honorable Joseph Mwanamvega, MP. Minister of Transport and Public Works, Honorable Jabi Mtua Muhango. Minister of Information and Communications Technology, Honorable Shadrick Namalomba, MP. Secretary for Energy and Mining, Engineer Emmanuel Matapa. Directors, senior government officials present here, distinguished members of the press, ladies and gentlemen. Welcome to this press conference. Let me start by commending you, members of the press, for coming in such large numbers. You always amaze us. We do not take that for granted. As government, we appreciate the role you play in disseminating information to the public to enable citizens make right and informed choices on matters that affect them. The government of Malawi, through the Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, has announced revised pump prices for petrol and diesel effective 20th January 2026. The price of petrol has increased by 41.9% from 3,499 kwacha to 4,965 kwacha, while that of diesel has increased by 41.29%, from 3,500 Malawi kwacha to 4,945 kwacha. When we compare the new fuel prices with our neighbors, you see that Malawi has now joined the regional price band of fuel. In Tanzania, petrol is at 4,211 kwacha, 20 tambala, and diesel is at 4,448 kwacha, 80 tambala. While in Mozambique, petrol is at 4,925 kwacha, 60 tambala, and diesel is at 4,700 kwacha. In Zambia, petrol is at 5,076 kwacha, and diesel is at 4,549 kwacha, 60 tambala. Previously, our fuel prices were too low, and that made some traders from the neighboring countries come and smuggle the commodity to their countries, and even our own people getting our fuel out to the neighboring countries. Members of the press, ladies and gentlemen, these adjustments result from the implementation of the automatic pricing mechanism, popularly known as APM, which links fuel prices to import costs and fluctuations in the exchange rate of the Malawi kwacha against the United States dollar with 5% plus or minus trigger band. When landed costs fell outside this range, the 5% plus minus, MERA adjusts pump prices accordingly. An assessment conducted last week, therefore, indicated that percentage changes had risen to 11.26% for petrol and 10.30% for diesel, and these were beyond the threshold, hence necessitating upward price adjustments of petrol and diesel in January 2026. Malawi first introduced the automatic fuel pricing in the year 2000, and it was managed initially by the Multi-Sector Petroleum Pricing Committee under the Petroleum Control Commission, PCC. And in 2008, following the enactment of the Energy Regulation Act number 20 of 2004, MERA assumed these responsibilities. However, for the past 3 years, from 2023, this has not been looked at. The APM was abandoned in favor of a fixed pricing regime, which proved commercially unsustainable.
This shift resulted in substantial trading losses for fuel importers, limiting their ability to import sufficient quantities of fuel to meet national demand and remit levies such as the road levy and rural electrification levy, among others. So critical to the Roads Funds Administration and Malawi Rural Electrification Program, MAREP. So these were affected because the levies were not being collected. Now, consequently, inadequate road maintenance and construction, as well as limited rural electrification progress, were experienced nationwide. Minister of Transport and Public Works will share with us the state of our roads. Now, persistent foreign exchange challenges exacerbated losses among fuel importers. The Energy Regulation Act mandates MERA to compensate importers for such losses through the Price Stabilization Fund, PSF. However, non-cost reflective palm prices hindered MERA's ability to collect adequate funds for the PSF, impeding appropriate compensation efforts. Additionally, maintaining non-cost reflective prices created arbitrage opportunities for smuggling of fuel to neighboring countries. And the losses were estimated at 30% of our fuel. We are losing that to our neighbors. And this has also seen loss of our scarce foreign currency. Subsidization of foreign fuel demands and depletion of strategic fuel reserves. This has also been seen because of what has been happening. Now, in July 2024, that's when we saw the depletion of our fuel reserves in all our fuel reserves across the country. In Nzuzu, Lilongwe, and Blantyre, our fuel reserves were depleted in July 2024 because of what has been happening on the market. Now, this obviously has brought the price adjustment has brought in torture to our citizens. This torture, the abandonment of the APM has brought torture to citizens. Members of the press, ladies and gentlemen, the former government made sure that they didn't give attention to what was supposed to be right. And the former government led the scarcity of fuel, which triggered long fuel queues at gas stations. Motorists spent days at filling stations to get fuel, and that's a torture to Malawians. Poor people in the villages could not have maize flour, where they were using diesel in their maize mills, and because there was no fuel, therefore they could not have the flour that they needed. So prices soared on the black market. Patients could not be transported to health facilities because of lack of fuel in vehicles. Work productivity went low as people spent more time at filling stations than offices. So it was shameful to see even our members of the diplomatic corps queuing for fuel. It was very shameful. So the government exposed Malawians to that kind of torture and stress. This is what the previous government did to poor Malawians. Now, by adjusting the prices, such torture will be eliminated because the DPP-led government is here to save Malawians. In response, therefore, our government, DPP-led through MERA, has reinstated the APM, which has seen fuel palm prices being adjusted in October and the recent one in January. And of course, the intended benefits of implementing APM are many. I'll just mention a few. So by adopting a cost-reflective pricing mechanism, MERA aims to enable the continued importation of adequate fuel by importers, and this helps prevent the severe fuel shortages and stockouts that have previously caused public frustration and economic disruption. Artificially low or fixed fuel prices created opportunities for fuel smuggling, leading to the loss of scarce foreign currency and depletion of the country's strategic fuel reserves, as mentioned above.
Realistic pricing will therefore curb this malpractice and protect the nation's foreign exchange resources. Our Minister of Foreign Affairs will talk more on the issues of forex. Now, price adjustments using APM will allow for the proper remittance of levies collected from fuel sales, which are essential for funding critical projects, as I mentioned earlier on, road maintenance and, of course, rural electrification, also as mentioned above. Now, the use of APM will eliminate or reduce borrowing requirements, freeing up government funds for other priority activities. The mechanism is formula-based. It's not just decided upon, it's formula-based. Import cost plus margins and plus taxes. That's what informs the pricing, the new pricing. So making price adjustments more predictable and transparent in the long run. Now, in addition, the move towards cost-reflective prices aligns with conditions and policy recommendations from the international partners. Minister of Finance will talk more about that, and which can facilitate negotiations, obviously, for new programs. In the long term, the government is fulfilling its manifesto, and in doing that, they will implement the National Transport Master Plan, because we realize that current heavy price reliance on the road transport has resulted in high logistical costs and huge demand on fuels. So, for example, it is in the government's plan to consider introducing other means of transport. Minister of Transport will talk on that. So, reaching that, members of the press, ladies and gentlemen, with these remarks, I would like to thank you for your kind attention. Thank you. Mongo fulumirirako tikuthokozeni Honorable Dr. Jean Matanga, a minister athu oona nkhani za magetsi ndi za mafuta komanso za migodi. Ndingo kugawana nda Malawi mawu anu amene mafotokoza mchizungu pang'ono pokha mundilole nditero. Munayamba ndikupereka ulemu kwa Minister a Finance Honorable Joseph Mwanamveka amene ali pano, komanso a Minister Ajabi Muhango oona nkhani za mtengatenga. Mawu anu amene mugawana nda Malawi tiyankhule nchichewa pang'ono. Nkhani ndi yakuti mafuta akwezedwa. Mafutawo akwezedwa kuchokera pa 20 January 2026. Kukwezedwaku kuli motero kuti petulo wachoka pa 3,499 kwacha pa lita kufika pa 4,965 kwacha pa lita. Diesel wachoka pa 3,500 kufika pa 4,945 kwacha pa lita. Nkhani ndikumafunsa kuti kodi zimene zachitika bwanji. Ndiye uthenga umene apereka a minister motumidwa ndi boma. Izi zachitika chifukwa chakuti mitengo imene timagulira mafuta kuchokera kunja, mitengoyo nayonso yasintha ikukwera. Komanso transport imene timanyamulira mafutawo kuchoka ku Gombe kapena kuchoka ku Dar es Salaam kuchoka ku Beira kudzafika kuno nawonso nawo akwezanso. Komanso nkhani yayikulu ndi nkhani ya ndalama yakunja. Popeza kuti mafuta amene timagula ndi ndalama zakunja, kuyipezanso ndalama yakunjayo kumakhalanso kuti kovutikira ndi kumakhala kuyipeza mokwererapo. Ndiye popeza kuti boma linayika ndondomeko kuti kuchokera ku bungwe la Mera adziona nkhani imene ya mafuta ayi kuti kwenda bwanji, kusonyeza kuti mafutawa asamakhale kuti atheratu m'dziko muno, komanso adzipezeka pa mtengo wabwino woti Malawi adzitha kukwanitsa. Imeneyoyo
system imeneyo amaitcha kuti automatic pricing mechanism, APM. Osati APM wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ayi, uyu ndi automatic pricing mechanism. Imene manena kuti ngati zinthu zinalifotokoza zija mtengo odera transport kaya madolawa zikangokwera mopitirira 5%, ndiye kuti no akhale pansi awunikireso. Ndiye izi zinachitika nchifukwa chake mwaona mitengo imeneyi. Mbuyomu zimene zizo sizimachitika, ndikati mbuyomu ndiye ndikunena boma lapita licha. Kaya nchifukwa cha chani, kaya nchifukwa cha ndale, kaya nchifukwa cha chani, koma sizimachitika. Zidakhala zikuchitika mwina makwezedwewa anakakhala oma nti omverererapo. Koma chifukwa sizimachitika anangosiya basi osamapangaso yani. Chifukwa chimenecho kwapezeka kuti tsopano ndalama zomakagulira mafutawo zinatha sizimapezeka. Anthu amene amapereka mafutawa kuli ngongole yokuti no alipidwe ndi boma, ndalama kunalibe. Komanso mu ndalama zimene zizo zimene timatikagula mafutawo mmene mumakhalanso ndalama zina zogwiritsira ntchito yokonza misewu. Muonanso kuti ndalama zimene za misewuzi kunalibeso ndalama zimenezi. Ndiye mwaona mmene zikuchitikira misewu yathu yoti ukanika kuti ungayendemo. Chifukwa chani? Ndalama zokonzetsera misewu sizimapezeka. Komanso magetsi, kuli programu ya Malepo imene madaliranso magetsiwo kuti akonzedwe kuti tikafike kumudzi ndi magetsi amene ndalama yake imachokeranso kumafuta komweko. Ndalama imene yonso simapezeka. Ndiyeno kuona kuti tikufuna kuti dziko lathuli mafuta adzipezeka, osati dzipita makagula mafuta pa black market. Komanso kufuna kuona kuti tikakhala ndi mafutawo anthu amayiko ena, chifukwa amayiko ena ngati mayiko anzathu tandikana nawo kumapezekaso kuti mafutawo kwawoko amapezeka kuti ndiodula, kwathu kuno kumakhala wochipa. Ndiye zimene amapanga iyo amabwera kudzatenga mafuta ajo mapanga simago kumapita nawo. Tikapanga masamu ndiye kuti mafutawo 30% ya mafuta amakhala kuti samakhala malai muno, amakhala kupita kunja. Ndiyeno poti tikonze mafuta osewa, nchifukwa chake no boma kudzera kumera linaona kuti ino tiyeni tiwonjezereko, tikonzeko ndalama zimenezi za mafutazi tingonjezera kuti no zonse zikhale bwino. Chiyembekezero nchakuti ndiye kuti misewu ija tiyambaso kukonza magetsi aja kumalepo aja, tiyambaso kupitiriza kukonza magetsi amenewo. Komanso ndiye kuti mafuta awa samasowa, sitimagonanso mu filling station ayi, sitimapitaso kuma black market ayi. Komano pozindikira kuti chilichonse chikakwera anthu timadandaula, ndipo kudandaulako boma likumvetsa, tiyeni adi kudandaula. Koma tidziwe ichi kuti ino tikapandanso kukonza chonchi ndiye kuti mavutowa akhala kupitirira mpaka nakalekale. Ndiye tidzikhalabe tumagona mu filling station. Ndino popeza chilichonse mdziko muno chimadaliranso kaya ndu kupita kuchipatala, kupita kuntchito, ntchito za mtengatenga ndi mtokoma zonse zimadalira mafuta omwewa. Ndiye tikapanda kukonza kapena kutupsira chimenechi kuchikonza kupanga operation, zinthu sizikhala bwino. Ndi chifukwa chake boma pozindikira kuti no inde kuwawa timva kuwawa pang'ono, komano tikonze zinthu kuti kutsogolo kuno zizakhale bwino. Kukhalanso mwina kungowapempha anthu amene popeza minister a transport alipo mpano, a minister so a finance alipo mpano, akhala kufotokozera kuwapemphaso matransport awo kuti anthu asakweze mitengo mopitirira. Komanso a minister a finance alipo mpano, mwina kuwapempha anthu amene amalemba zintchito anzawo kapena anthu amene amagwira zintchito, anthuso ma investor ena ndi ena, kuti no mmene zateremu katundu suti angokwera kuti no popeza kuti mafuta akwera. Ndi akhala kuti gawira nkhani ngati zimenezo. Koma chachikulu nchakuti tikufuna tikonze dziko lathu lino likhale labwino. Patsogolo ena amafunsanso kuti kodi mafuta amene adzatsika, adzatsika mavuto amenewa tikamathana nawo, ndipo mavuto amenewa tithana nawo. Mwachidule nditero kuti no mawu amene anafotokoza olemekezeka a minister Dr. Jean Mathanga mchizungu ndi amene wawa muchichewa. Zikomo kwambiri, ndithokoze ndithu. energy komanso anthu information pofotokozera bwino bwino mwatsatanetsatane kuti nkhani za mafutazi zikuyenda bwanji mdziko muno chachitika chani.
panthawi ino ndimafuna ndipempheko nduna transport and public works olemekezeka Jabi Muhango. You start with that. Tipemphe olemekezeka Joseph Mwanamveka, MP, Minister of Finance and Economic Planning and Decentralization. Today I'm very also. Chamba mndilole ndipeke ulemu kwa nduna azamagesi komanso mining. Mndilole so ndipeke ulemu kwa nduna tuwa information Shadik na Malomba komanso nduna zanga Jabi Muhango nduna azantengatenga. Ndipeke also ulemu kwa ma-PS atumili pompano, ndipeke ulemu kwa ma-government officials amene muli pano. Tokoze swanzanga azolemba amene muli pano amene mwabwera maunyinji. Utokoze ni kwambiri. Ineyo chimene ndipeleke ningopereka ma figures kuti mwina mpanga appreciate kuti kodi chifanyani mtengo wa mafuta ka petrol o diesel wasika. Ningopereka ma figures. Ngambe chonchi anena kale anduna azamagesi Dr. Jean Matanga kuti mitengo watu ya mafuta petrol ndi diesel analihusika kwambiri. Tanakweze mtengo. Inioni mboni kuti petrol watu analipa 4,499, pomwe diesel iti 3,500 per liter. Panthawi yomweyo so tikatenga mitengo ya maiko otizungulira. Tutenge ku Mozambique mtengo wa petrol 5,300. Ambi mwaifiri kama pita mwina ku Blantyre tikachoka Padeza tupita ku Nchewu tupite pauje ni pali filling station amati ya bomba mtengo wa mafuta petrol unalipa 5,300. Ndikubya aina mwaifiri takula ku mafuta mina 5,300. Pamene ku Zambia tikatenga kupanga convert tumalai kwacha petrol analipa adakalipa 5,980 tikapanga convert tumalai kwacha. Diesel ku Malawi 3,500 pamene ku Zambia malai kwacha tikapanga convert tumalai kwacha ku Zambia ndi 5,020. Pomwe ku Mozambique diesel pa 5,000. Ndiye mtakuona kuti mitengo yatu ya petrol ndi diesel inalihusika kwambiri. Chifukwa chake anena ndunaje kuti choli kuno mtengo watu nalihusika mapezeka kuti ma transporters ochokera ku Mozambique amabwera kuzagula kuno mafuta. Komanso ma transporters athu akamapita ku Mozambique akamapita ku Tanzania amagulira atu mafuta kuzalisa tanki kuti apite nawo abwerere nawonso kuti fauta amazo kuti kutakagule kunjako aliwodula. Chifukwa chake import bill kapena ndalama zomwe mafuta amene takhala tikuitanisa kunja anakula kwambiri pafupi 48%. This is the total amount of fuel we are importing. Just to give you a picture. In 2019 mafuta wonse tikaphatikiza petrol ndi diesel timaitanisa maso kuphatikiza Nokima ndi Piayo it was 503,788,92 liters. I repeat, 503,788
in 2019. Koma mene tikuyankhula pano in 2025 as of end of December mafuta amene aitanisidwa ndi 743,658,322 liters. Ndiye mtaona kuti takhala kutanisa mafuta ambiri kuyerekeza ndi mafuta amene timagula 2019. Ndiye mkapanga compute mpeza kuti mafuta achuluka choka pa 2019 achuluka ndi 239,870,229 liters. Imene ikupanga translate to 48%. Amene wandi mafuta amene maitanisa PIL komanso Nokima. Tiyangotenga Nokima paoka. Mafuta onse amene akhakuitanisa Nokima in 2019 analipo 250,314,256. Pamene in 2025 599,756,147 liters. So nza kuti Nokima paoka mafuta amene akakuitanisa akwera kwambiri ndi 139%. Nokima yoka ina yanayo overall ya PIL and Nokima. And ifo yoti mafuta akwera amene tikuitanisa kunja ifo yoti ambiri ngatani namu kuti aku Zambia, aku Mozambique akamabwera matika kuno mafuta ifa yake demand yakwera. Ndifa ja ichi ndikuti Malawi timapanga subsidize maiko zungulira. Koma ino ndine ni mboni kuti Malawi ndi maiko zungulira nafe tikatengera GDP kapena GDP per capita. Malawi is a small economy. So ndikuti Malawi mapanga subsidize kunkhani ya mafuta maiko zungulira nawo. Ndefuso kumafusa. Is that sustainable? Singati kuti zimezi pitirire singati kupeza suma singati kuti pasa maputo ngati ziko. Nifuna ndipasa niso picture and unaja nakuti pali malosses amene achitika. Woti makampani alusantama zankhani kujoti mafuta anali ochipa amagula mafuta modula kumagulisa mochipa. Ngongoli zomwe zilipo ndi Mera ndi makampani amene amagulisa mafuta ndi 1,219,608,000 no 1,219,000,000 no billion 608,9,051. Imenezo ndi ngongoli kapena malosses amera amene ali nawo amene abwera chifukwa choti mtengo wa mafuta tunali ochipa kuyerekeza ndi maiko ena. Mwachisanzo ndikufana kupatse Nokima payoka ndi ngongoli 967 million yes. No, it's 1.3 trillion. 967 billion 963 billion. Ngongoli mene ya Nokima. PIL is a private institution, 227 billion. Mount Meru 15 billion. Simso 4.5 billion. Puma Jet 3.3 billion. Presken 2.1 billion.
The Falcon gas 145 million. There's Afrox 904 million. Mount Meru, this is LPG, 73 million. Energem 384 million. Puma Petro 962. Puma Diesel 491 million. And Petroda 734. Is in the nekuti malosses amene makampani athu amene magula mafuta apanga inka 1,219,608,009,051 malosses amenewo. Ndiye pali anduna yafanena kuti ndalama zo emera imatolera ndalama zina zoti zikathandizire ma department abo maena ngati ku road fund administration. Amera sana lipire road fund administration, road levy 243 billion. Ifake mkuona miseu sima konzedo. So the road fund analibe ndalama samatolera kupyolera kumera kulingongoli ya 243 billion. MAREP, Malawi Rural Electrification Project, 123 billion. Ndekuli Malawi Bureau of Standards, 5 billion. Strategic Fuel Reserves, 17.5. Ndekuli carbon tax, kuli outstanding amount, 6.7. Ndepali reconstruction levy, 38 billion. So zose tikaonkesa zonse zipita kuti ndalama zomwe sizimapita ku department aboma kuti akazikagwire ntchito za chitukuko ndi 593.2 billion kwacha. Ifa yake amanena anduna aja azamakesi aja komanso anduna a information kuti zitukuko zambiri zinaima, MAREP inaima, koza miseu kunaima, kale zina ntchito zinaso za ku Malawi Bureau of Standards zinaima, zonse zinaima. Chifukwa choti mtengo wa mafuta watu unali wosika. So ni mafuna kupase ni picture imene kuti mukhale nayo mungoziwa kuti ifwa jani mitengo yatani yakwera. Ndiye kupita kisogolo ananzanga ja kuti tukhulupira kuti mene mtengo wakweramu wani ndiye kuti mera yamba kumatolera ndalama kuti yambe kupereka ndalama ku ma department aja komanso kubweza ndalama ku makampani amene amapereka mafuta komanso amati public PSF. This is a price stabilization fund. Fapa no pa mulibe ndalama negative, depleted. Ndekuti ibwereraso. Ikangobwerera PSF inde kuti ndimene timagwisa ntchito kuti ngati mafuta akwera mtengo ife tizita kusisa timatenga ndalama ku price stabilization fund kucha. Fake mwana kumbuyo kuja mitengo yatu nali osika kuti timagwisa ntchito PSF. Ndekuti tiambaso kukhani ndalama ku PSF kucha kuti tipange cushion volatility ya kukwera kwa mitengo. Komanso mukatanena mabugwe na boma akakulandira ndalama zawo. Komanso zitithandiza kuti bill yathu ya yoita na mafuta kandi petrol or diesel isikasi. So niza kuti tisevaso foreign exchange. Nikuti tike pesaso ndalama za kunja zimene tinaononga kugula mafuta. Omwe mafuta akenawo timapereka amagula ndandu akunja. Nikuti tiseva ndalama zimene zonso. I know ukhala ndifuso kuti kodi nawo kisogolo chikhala bwanji. Ndakhala ndikumva ndito mukufusa kuti kodi kisogolo chikhala bwanji. Amalawi mwatani. Ngoyankhapo mwachidule. Choyamba tikuona kuti cholinga chathu kuti economy ipange stabilize. Mitengo nditu mene kuyambiramu ikhale kusika.
komanso tikaseva foreign exchange pali njira zambiri imene tikugwiritsa ntchito kuti tikhale ndi foreign exchange. Tikamana kuti foreign exchange tifuna tikhale nayo yokwanira. Ngati panopa nonse mukuziwa kuti kugulitsa kwathu kwa fodya sinapanga ndalama zambiri. Kupyolera mwina kumbuyo uku anthu mbiri amene amagula fodya amagula ma dollars kapena ndalama yakunja, koma ambiri amagula makwacha. Tonse ni mboni. So tikunena pano onse ogula fodya alimberedwa makalata kuti mukababwera kuzagula fodya kunoko mbwereseratu madollars muzagule. Palibe suzoti mkangongola kumaye konkuno mugule fodya ayi bweresani foreign exchange muzagulire. Komanso taziwa kuti pala makampani ambiri amene atumiza zinthu kunja, soya, nandolo, tea, coffee, koma ndalama zisizi kubwera. Pomwe ife marekodi tinawo. Falesa akamatumiza zinthu kunja amafira mafomu timati CD1 forms ku MRA. Nditi kukamba panopa MRA, Reserve Bank, komanso Ministry of Industry and Trade, Ministry of Industry, Business and whatever. Tikutagwirana manja kuti alesa amene anatumiza kunja ndalama zibwere. Satumiza so zina pokapo ndalama zimene anatumiza zitani zibwereso. Pali njira zosiyana tiseva ndi tumalo osiyana amene tifuna kusekuti foreign exchange. Tikangotero ndio kuti mtengo even wa mafuta uchepa chifukwa kukwera chifukwa cha black market rate. Fiyoti official rate yathu ili pa 1751 pamene parallel rate ili panopa I think 3800 or 900 ikupanga appreciate. Tikangopanga close gap imene hii kubya muona aso mitengo china ili yose kupatikizapo mafuta akala kusika. Ifaka andunaja information komanso ayine jana kuti tipaka chotheka kuti mitengo ifike pena baki ibwerere tigwisa ntchito pia mati PSF ya price stabilization kuti mitengo imeneyo utani ubwerere. Koma choyamba tibweze ngongoli ziyatakamba zichi. Choyamba chachiwiri tionesese kuti ma department ya chitukukoisa ime yayi fa cha mwina choti fyo watu ndio chipa. Komanso tionesesa kuti munganena kale kuti mitengo mwina isakwere kwambiri. Tikuziwa kuti tikukamba pano mitengo yambiri apakakale factor nini apakakale factor in the black market rate. Zambiri anapakakale factor in the black market rate. Nesi kwembeza kwambiri kuti anthu akweza futi anapakakale factor in. Nanga simena magulira zindu pyolera black market. Mapano patika peza madola kupita ndio peza kuti so auje na CFTC competition and fair trading akhala pa ground kusonza kuti anthu asangokweza mosayenera kutenga advantage chifukwa kuti ati mtengo wakwera. Komanso ife ngati unduna takambira napo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer kuti one ndalama kenalo chepa, two bakhaleso anthu ambiri olandira. Ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndamene amatithandiza ndalama zondithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake honorable minister wa agenda honorable Nele Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posudwa pompano pati nayimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati kane ulira janiga Christmas. Ndeti nayimisa pano pali bize kutolera ndalama akutipasa ndiso maripoti kuti muminaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompano paso mumva mukuyamba kuti tikamba kungongoza ndalama tapase anthu. Izi ningochwapo zochepa zokha ndizambiri ngati boma pali njira zosiyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu. Komanso posula pompano mona kuti ma interest rates athu chiongola zanja za mabanki tionesesa kuti ikisike
kuti anthu azitha kutenga ndalama osati kulinifi koka, azitha kupita ngakhale ku mabanki, kupita kwina kulikonse kuti akatenge. Choncho tikuyembekeza kuti mitengo isika, kukhulupirira kuti kukwera kwa mtengo uku ndi temporary, chifukwa ife ngati government tika ma program oyenerera kuti Amalawi asamve kululuna lonse. Tigwira ntchito usana ndi usiku ndi anzanga amene tinawo kunoko kuti imene zitheke. Ndikubira kuti Amalawi atimvesa chifukwa ni mitengo. Chifukwa sinali choyenera kuti tizigula mafuta azingopita maiko ena. Ndikukumbukira wina kama manduza titaima padeza. Wakabaza. Ntchito yake kabaza samanyamula anthu. Amangogula mafuta pa filling station ne padeza, kugula maji chigubu chake. Ndikagulisa ku Mozambique. Ndikubwera aso kuzatengaso jiuje, kuzatengaso mafuta, ndikupita. Kupita kene ndimeneyo basi. Andi wakumapanga ndalama. Akuya kuti waditu wamanga nyumba yake yabuno bwino. Kufanya chimene ndimene tikukanira kuti imenezo zisapitirira. Mafuta amene tikupeza ife azigulisidwa malemo muno, zigulishidwa malemo muno. Ndikutenga amene nali nawo ndayankhula mchichewa kuti amene ali kunja ko satimve kuti kodi ife tikutani. Komanso ndangopanga stick kuma figures. Ma figures our technical people atipasa is what is in the ground. Tapanga check ni not mera, tapanga so check ndi nokima, komanso PIO. These figures are real. Thank you very much. Okay. Planning and decentralization. At this juncture, let me invite the Minister of Transport and Public Ways, and then later on I'll go back to weigh in on the same, and then conclude. Zumwambili anduna azofalisa nkani, ulemo anduna aza mafuta, kumaso magezi, kumaso kunaku za migodi. Ulemo anduna aza chuma, alembi aku maunduna, amene muli muno, mwashidule atulankani. Ndikulupirira mmene alankhulira nduna zonsezi utenga wafika ndithu, chifukwa afotokoza mwachimvekere, chifukwa chimene chapangisa kuti mtengo wa mafuta usunthidwe kuti ufika pamene wafika lero. Ife kumawa kuno, mmene ndikubwera kunomu nali msewu wa Mchinji. Ndimakaona kuti msewu umene uli bwanji, chifukwa chokuti anthu akudandaula kuti msewu yaonongeka. Ndeni matenga nthawi kumawa ndiye ndi msewu choncho for me to appreciate kuti kodi tikamati msewu yaipa mtundu wanji. Amene mwaenda kwa msewu pita ku Mchinji masiku apitawo munthirira umboni, munkhalira umboni kuti msewu wakumbika kwambiri. That was one of the roads that was very resilient many years ago. Koma lero lino chifukwa chonena kuti panalibe ndondomeko zenezene zokonza msewu ija kumbali ya maintenance, misewu yathu yonse yaonongeka. Misewu tili ngati nyumba, ukamanga nyumba chaka nchaka umayikonza, kapena pachaka kamng'alu pang'ono timakonzapo. Cholinga choti nyumba zikhale abwino nthawi zonse. Kusatolera ndalama za fuel levy, mmene mwa iwo muli road fund, road levy, kwapangisa kuti msewu yathu yonse yaonongeke, chifukwa choti roads authority amene ali ndi ntchito yokonza misewu analibe ndalama zoti azikonza misewu. Ndikhulupirira mwamva nduna azachuma akupereka manambala kuti mmene tikulankhula lero lino ndalama zimene tikanapita ku misewu kuti zikonza misewu 243 billion sitatolere. Chifukwa chani? It was because of indecisiveness ya utsogoleri wapita uja. Choncho chiganizo chapangidwa kuti tipange recover, tikamba so one pano
ndinapita ku Mangochi ndimanena ndi anduna aza information. Ndinapita ku Mangochi pa 21 December. Kuchoka kuno kuti ukafika ku Mangochi nenda 5 hours. Leo lino I'm told kuti ena napita ku Mangochi mweko 7 hours. That's the state of our roads. Ndrame mene titolere mene mafuta akweramu ku nduna za transport utanza kuti mse utambezo konza nde ntchito yakula. So you can imagine a backlog ya 3 years kuti tikonze ntchito yatulubwa ni ntchito yochoka kwambiri. Ndunena izi kufuna kutira mphongo kuti kukwera kwa mafuta kunachedwa. Mafuta kanenda akwere 3 years ago. Kuba sogolera nthawi imeneyo amakati kupanga ziganizo akuti akuopa. Lero fota manthanza athu aja taposta mafuta akwere kamozi mochulukirako ndezowa zachuluka. Kwa Malawi tapembe kuti avale zilimbe. Akanena anduna azofalisa nkhani kuti isafika nthawi maybe the next 2 years tikakhaso sasipanga stabilize muno bwino mtengo usataniso uzatsika. For now, let us accept kuti situation nditi situation ndimene tikhale nayo ngati funa tikonzeso dziko hili. For dziko lathu alonongea kwambiri. Akonze dziko hili si anthu obwera ayayi ndifano wake. Anoke ndikunena inu ndife kuno. Ukunkwata ndola Malawi kuti amvetsetse. Chifukwa chake a Professor Peter Mutharika ankanena nthawi tupanga kampeni za kuti dziko hili laonongeka kuti tisati konse you need 2 years ansamabisa yayi mbebene chili tauja ndula zanga muda zindikira umboni tikaona tili kunja tafika nkati taona kuti kandi sizafika poteropa nde wina ndi nzake tonsefe limodzi timange malamba nyengo tiduse ikhala yowawa koma nyengo yabwino ikubweraso dziko lili konza okonza utsogolera watu Professor Peter Mutharika nduna zawo komanso Amalawi wonse akufuna kwabwino. Ndinofuna ndime pamene pa olemekezeka nduna kuti tithandizane president kuti akonze dziko hili zomwe kwambiri. Dr. Jean Matanga kuyankhulapo ndizabweranso kwa inu amwanamvera kuti mwina mwafotokozera Malawi pamene tikugona mu filling station mwina zimene zizo zimaononga dziko mwa mtundu wanji pamene tikukhala kuti what is the impact yakuti no mafuta sakupezeka anthu momwe tikagwire ntchito tikalime kumunda tikugona mu filling station komanso impact on the economy ya transport system ikakhala kuti yaonongeka mmene yaonongekera zimakhala bwanji kwa mapeto pake akayankhula Mai Jean Matanga. Over to you, Mai Jean Matanga. Zikomo kwambiri ndimafuna ndingonjezerako kuna kuti ndadziwitse mtundu wa Malawi kuti zimene zakhazi kuchitika zaka zitatu zapitazi kusaonanso mtengo wa mafuta zinapangitsa kuti dziko lili ziyenda mwachibwana kaya muchizungu pena kuti we are trading dangerously kutanthauza chani. Nafotokoza kuti mu July 2024 ndimene mafuta athu onse amene timasunga ku nkhokwe za mafuta anatha ndimulebedi olodontho ubwino wake kufunika kwake kosunga mafuta mu nkhokwe ndikokonzekera kuti kodi patachitika kuti pachitika mavuto azanyengo mwina akapena mafloods anamondo ndi zazoterozo mafuta akanika kudutsa misewu kuti zikhala bwanji kapenanso mwina zinthu zandali political issues mwina unrest kwina kwake ngati zinadzachitika mawika angapo apitawo ku Tanzania atavota panapezeka kuti kunali mpungwepungwe kenaka mafuta athu amakane kuti adzidutsa adzibwera kuno imene that was a shock in the system ndipo mafuta amakhala osayembekezera ambiri ndipo afunika kuti ngati dziko lili serious ndikuena khala ndi mafuta osunga mu nkhokwe ndeti pena kuti tizikhala panopa ndi nkhokwe zathu kuena kumasunga mafuta okwana 60 million liters panopa maganizo athu ndiona kuti tikwezenso tifike double that 120 million liters kupangira kuti zitakhala zachitika zina zake tidzathe kukhala ndithu miyezi ingapo tikumatenga mafuta ochoka ku nkhokwe koma zinachitika zali zinthu zoopsa kwambiri ndezapangitsa kuti mafuta adzingochoka kunjako kubwera kuno straight ku filling station ndekuti hand to mouth
which is dangerous. Ndekuti kungochitika kena kake ndikuti basa Malawi tatani tazisokoneza. Ndiyeno ndimafunikira ndithu kuti mitengo ya mafuta ilongosoke, tithe kumakhala ndi mafuta okwanira ena tikasunge kunkhokwe, tikhale nawo okwanira kunkhokwe kupangira pamawa. Ndimafuna ndonjezere chimenecho. Chinanso chimafuna ndonjezere ndi chakuti mene afotokoza anduna azachuma. Kunena kuti aonetsetsa kuika ndondomeko zingapo, kunena kuti tichepetse bwanji kuti tapungule bwanji Malawi ndalama zibwere bwanji Malawi kunoko zokwanira akamba nkhani ya zaulimi kuti za foja akamba zimenezo. Ndino wafana ndonjezerekonso kuti nkhani naso imene tikuyanga naso ngati boma ndi nkhani ya za migodi tinayo yambiri ku Malawi kuno komano mwina siti mapanga bwino. Ndifuna tikuyesetsaso kunena kuti migodi imene iyi tilongosole tidzakhala ndithu ndi tsiku la tunthu dzakuita lanisoni tiuzane kuti tikupanga chani. Kwa tifuna tilongosole kuti ndalama za migodi amene adzisangala adzidya kwambiri ndani aka Malawi. Osakhaina adzingotenga migodi yathu zotsata za migodi yathu kupita nazo kunja iyayi. Komana amene tikusunga chuma cha migodi yali sadzimva mumtima kwake. Kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti migodi imene pasi pa nthaka ndi aliyense owns that as a Malawian. Therefore akabwera ngati ena opanga nawo business odzakumba migodi iwaja adzipanga koma yambiriyo idzikhala kuti ainaka Malawi apange benefit. Therefore it's time that Malawi should start realizing the proceeds from the mineral resource that Malawi is holding. Ndilo wafana ndonjezere pamene popo kuti ndithu ndondomeko zilipo zambiri zoti ndalama zikhale ku Malawi kunoko za forex to benefit ma Malawians. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Finance pamoja sanamalize. Mwina machidule ningoonjezerapo afusa Honorable Minister information. Chimachitika ndi chani ngati mafuta sakupezeka ndiye anthu onse ali pa filling station kapena ali ku black market. Chimachitika ndi chani? Chachizikire ndikuti ntchito economic activity zimacheperatu for ambiri amakali ku palai ambiri sapita su kunchito pamene basi saenda anaweza chitikapo ndio tumamini basi osapita andosa nyamula anthu kupita ku kunchito. Komanso makampani ambiri amagwisa ntchito diesel manufacturing ndi makampani ambiri production inasika ena achoseba ndizo achoka ntchito likonena panopa shoti productivity faja mafuta panalibe. Koma mwatha kungona kuti mene mafuta amba kupezeka alisa kupezeka kunchito. Komanso nkubya kuti makampani ambo production iyamba kulirabe. Komanso anthu olembedwa ntchito nkubya amba kubwereraso. Ndikuti tikatero ndikuti economy ikwenda bwino. So nkhani yakusowa mafuta imapanga effect mosiyana. Komanso imapanga eat away what we call the disposable income. Ndama zimene makhala nazo. Ni mboni kuti mafuta mena nasowa. Maombi mkagule mafuta ku filling station pa tengo machwa ya 3500 makagula 10,000. Ku black market 10,000. Pamene kuti makyosa kasare kaka kuno mali akaja makyosa. So your disposable income is also affected. So ngati mafuta sapezeka amapanga affect economy. Anjifake economy simachita bwino. Economy yathu ngati mwasatika GDP inasika ndito from 4.8 to close to 1.8 estimate. For you there was no economic activity. So mafuta ndofunikira kusiko lina lionse kupati zapo kunoko ku Malawi. Ifake ifeta ikapo chidu kuti nkhani mafuta imene tikonze. Of course patenga nthawi kuti tikonze mabedi kuesesa kuti mafuta apezeke. Ndizo zolo mwe timakhala pansi kuti tipange bwanji kuti mafuta awazipezeka. Peza tunjia zosiyana kuti mafuta azipezeka ndithu tizipezeka. Koma pamakhala nthawi ina mungalina kale pamakhala mati ma external shocks. So musiti mayembekezera. Ngati tamba kuti past 2 days kubeira because of storm heavy rains anayema kuti 2-3 days and usapanga load mafuta acha. We have to go to the what to go it loading bay to go and collect mafuta lepera. Tuende hizo case hapo Tanzania imapeleka hicho. Sema sitingate mina ku utingabange control. Ndikumbuka so nthawi ina paka mafuta athu anaima
for yoti railway line yera siti panga road zingati zimenezo zichilikala pafupi kumatia sasa kuti zikhani mafuta athu kuti mina 2-3 days ngati pakhale vuto limenelo vuto limene lilikonse. So mwachidule ndi kuti ani anzanga kuti boma lathu la Professor Captain Mutharika likuwafunira mala bwino wakonzeka president wathu kuti afunze mafuta amenewo kumaziko linaonongeka tikati kuonongeka tikuonongeka zina zitikati kukamba kusogoloko mutaso kufusa kuti kodi msewu ina bwanyi simakonzedwa nesa mlindi matogeta awira kumene koso kunali phwandoso kunali Christmas so kumene koko oti nthawi kudzikati kukuzaniso sogoloko kuti zimachitika ndi chani ndithu ziwambe kwambira nduna finance Amalawi akuyembekezera kuti amvedi kuti chimachitika ndi chani kuti mavuto amene wazifika size imene ndiye mukabwerera mukutikonzere program imeneyo kufuna kuti Amalawi azadziwe kuti chimachitika ndi chani pali nkhani ya green belt kumachitika chani kumatoke ndiko kumachitika chani maoperaseto ambirimbiri kwaonongeka ndalama zambiri zimachitika ndi chani boma mu ndalama zaonongeka zimachitika ndi chani Amalawi akuyembekezera nkhani imene fatika mafotokoza kuti mavuto ndi awo mavuto anthu azidziwa kuti tuchokera ndiye takati konzera ndi program imene kuti Amalawi sokosekedwa apa adzamve kuti chimachitika ndi chani koma ndikuthokozeni ndiyambe ndinu Dr. Jini Matanga minister energy komanso mining chifukwa pamodzinso ndinu honorable minister of finance honorable Joseph Mwanamveka komanso inu honorable Japi Mohangu minister of transport kuyankhula ndi mtundu wa Malawi lero. Ndiyeno tafika kumapeto ndiyapemphe nawo director of ceremonies kuti mwina ngati anzathu amene muli pano amedia muli ndi mafunso mufuse ndimatiso ndisanapereke ndithokoze kwambiri ndithokoze m'malo mwa boma inu Aluntha television amene mutitengera uthenga umene ndikuulutsa kwa Malawi wonse mdziko muno ndipo mukuchita ichi chifukwa cha kukonda dziko lanu komanso inu MBC tikuthokozeni mukuulutsa uthenga umene live ngati mmene akupangiranso Aluntha tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho komanso tithokoza wina aliyense ndaonanso Zodiac ikutinso ikupanganso live you can say that again tithokozenso let me take that again tithokoze kuchokera kuboma ku ma TV kapena ma institutions media institutions media houses amene muli pano mukutenga uthenga umene ndikuwafotokozera Malawi live pompo ma institutions iwa ndi awa amene tikwathokozawo ndi Aluntha TV tikuti zikomo tikuti inu Zodiac nakuyiwalani pepani khululukireni tikuti zikomo chifukwa muli pano komanso MBC muli panonso tikuti zikomo komanso pompano ndi nonse muli pano amene muli pa Facebook muli online mukupanga follow and you are sharing with Malawians zonse zimene ndikuchitika pano ndikuti ndikuthokozeni nonse m'malo mwa boma tikupita kumapeto ndi tifuna titsekule segment ya mafunso so that you can ask for clarification our honorable ministers here on this price hike issue and they will share with you as well. So mina ndasire panopa director of ceremonies kuti atithandizire into that segment koma zikomo kwambiri chifukwa cha Malawi imene mwaonetsa that is patriotism, true patriotism kuti ino mukatenge uthenga umene ndikupereka kwa Malawi wonse zikomo kwambiri ndithu zikomo amene mafotokoza ikuoneka kuti kunjawo kwa Malawi ambakali kukweza mitengo ya nkhani ya maendedwe sikudziwa zoti amene mukufuna mukonzeso muchite zotani chifukwa ambiri akakweza mitengo zonti makhala zoti ndiokhazikika funso lina pamene mwina ndondomeko zimenezi zikupita patsogolo anthu ayembekezere zotani pa nkhani ya kukwezedwa kwa malipiro kwa anthu ogwira ntchito mboma zikomo kwambiri ine zinangati watipaso mzungu Nyasa Times pamene press briefing inali mkati pa social media nakamaka pa WhatsApp
Facebook and akawanga security story ya Daily Times jalo pamina kuti fuel prices Malawi kuna highest in Africa. Then mafuna ningo pakitokea kwa ile kuti ninapenda some clarification kuti kinangamu Egypt now with the highest kabina darwamu then mnafanya kwa shirika kuti about kanga tafana ndima iko and this will help in curbing smuggling of fuel products. Thank you. Honourable Ministers, my name is Alex Banda. I work with Zodiac. I wanted to find out, immediately when APM, the man, brought into power, not the pricing mechanism, he immediately said, I have adopted back to the automatic pricing mechanism. I wanted to find out how much has so far been remitted to the ECF now that you said the previous government had abandoned. That's the first one. The second one was also to G2G. You said you have resorted to a different kind of purchase of energy, we're talking about diesel and petrol. What is the status now of the G2G? Obviously, there are implications to the contracts that are signed. Would like to get a feel of how you're handling that, what implications are there, and how is government managing it. Thank you so much. So kwambiri walemekezeka ndunazati tuzanga ndi kuchinawo kudai kuchokera ku ITM Online TV aposula kalibira kwa anduna azaineke muzina sinema kagulidwe ka fuel kapenda kuti kuvutika akagulidwe ka fuel mwakweza fuel kufika pamene pa tili zikutanthauza kuti mwasova vuto la forex lija kapena tikuyeneranso tiyambe kumva kuti kodi mavuto a forex aja akonzedwa motani. Munadzafotokozanso kuti kumachitika za chibwana nthawi imene boma lakale linachedwetsa kapena kuti limakanika kukweza mtengo wa mafuta, but then palika clip kapena kakupanga securate kuonesanso kuti olemekezeka anamalomba analipempha boma lakale kuti lisakweze mtengo wa mafuta kuti tingawapweteke amalawi. Tikuwauza chana amalawi. Funso langa lina lipita kwa anduna azachuma. Posachedwa apa munali kumaiko akunja acharabu kumene munakapeza soma thandizo ena ndi ena. Ndiye apaso mafotokoza kuti boma likuyesetsa kuti lionetsetse kuti chiwongola dzanja cha mabanki chitsike. Timadziwa kuti maiko a Arab kapena maiko a Chiluya amapanga practice Islamic banking yomwe imakhala ya chiwongola dzanja chosintha. Ngati boma muli ndi malingaliro ofuna kupeza nawo njira kapena kuti kubweretsa Islamic banking yomwe imakhala ndi chiwongola dzanja chosintha kuti ma business ndi zinthu zina zitsike. Sikomkwambiri. Olemekezeka nduna za boma zimene muli pano langa dzina ndi Taonga Sabole pa Kenchoku Times. Anduna za chuma amene mafotokoza ananena kuti apempha makamaka amalonda ochita malonda kuti asakweze katundu wawo mopyola muyeso. Ananena kuti apempha bungwe la Competition and Fair Trading Commission kuti likhale pa ground lionetsetse kuti katundu yosakwera mopitira muyeso. Funso langa ndila kuti mukuwerengera kwanu kwa kuboma kukweza mtengo kwa mafuta ndi 41%. Mukuona kuti a justified price increase ya katundu ingakhale maperesenti angati. China so munafotokoza unena kuti chimene chinachititsa kuti fuel oil zitivuta ni nkhani yokhudzana ndi kuti forex imativuta kupeza timapeza ndalamayo pa black market. Imafuna kudziwa kuti kodi boma likumakagula so ndalama pa black market zomwambira. Dzina langa
ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa loyambirira likupita kwa Honorable Jack Muhango, anduna za transport. Mafotokoza momveka bwino kuti mumakhala ndi nthawi yoyenda misewu yosiyanasiyana kuona mavuto amene alipo misewu ya Malawi muno. Ndiye wina wanse umene ulowonongeka ndi walikuni, mwina mutazapeza nthawi kuzauzungulira msewu umenewu. Komano funso ndila kuti pamene mitengo ya mafuta yakwezedwa chonchi, kunduna wanu mukuona kuti ndondomeko yokonzanso misewu mwina mungayambe liti? Funso lachiwiri lupita kwa anduna a energy. Munafotokozera za mining kuti mwina boma lufuna likoze njira kuti Amalawi azipindula. Ndiye mboma la Kasungu kuli anthu kumeneku amene akumapanga za migodi komano mozembera boma. Ena amene kutengera kubungwe la Environmental Journalists amafotokoza kuti amapeza mwina 20,000 per day akagulisa miyala ya golide. Ngati unduna mupanga njira zanji zoti mchidwe ngati umenewu uthe mdziko muno? Zikomo tinanena kuti titenga round yoyamba ya mafunso kena kuti titenga ina nduna zathu mafunso amene tatenga pa round yoyamba nda amenewa upempheni kuti mu yankheko. Zikomo. Panopati tupanga budget consultation. Pa budget consultation pamabwera ma proposal osiyana-siyana, ena osathandiza, ena abwino. Yete suta wina kakapanga propose ndekuti basi mene tipanga implement. So ndimafuna ndinene pano kuti palibe worldwide tax. Ena so akuti ayi akuti anena kuti tipereka msonkho pa pension komanso ati deaf graduate. Mtu akamaliza zosatira tipanga msonkho. Ndi boma la professor atabira mtake meneno. Imene zonse zabodza. Ndiye akuti so ina ndaona zulu akuti ndinayankhula kuti ma civil servant inu sayembekeze salary increase sitikweza misonkho ngati mufuna kuti uyene misonkho kwe ati mtakupita kwina kulikonse. Zona mabwino wake ndiko mankwa ndi bwana zwa kuti inazi kuti uzikuza mpanga zingukutazisa nthawi. Just focus on what you want to do because he wants to change this economy. We don't want to be driven by propaganda for those people that don't wish us well. So I want to say it categorically here, those things are not true. I know you continue doing that. Those that want to wish us well, they want to derail us, but they will not move will move forward, will march forward to address this economy. You can create any propaganda you need, but it will not be moved. And professor will not be moved. I want to say this. And for those that are propagating those stories, time will come. You get it? But I'm sure we'll be vindicated when people now, when things have changed, the economy has restored. I'm sure people see that indeed the president means well. It means my government means well. I thought I should take advantage of this forum to dispel rumors that are going out there. I don't know who, but I don't think those are not good citizens. I don't think they don't wish Malawi as well because they want to scare people, civil servants, which is not correct. Foreign currency to foreign currency. That's how it has been done. So it's not true. But I'm saying I'm ready to discuss that technically for those that are willing to do so. The same applies to actually Zimbabwe. The dollar is much stronger because there is a dollarized economy. Actually, the price there is $40.58 per liter. I have the information here with me. Tanzania shillings, the price there is 2,778 Tanzanian shilling. You can also do the conversion. You have to know the kwacha Malawi kwacha exchange rate to Tanzanian shilling for you to get the right price there. Similarly, the Metcash. For Metcash to Malawi kwacha is 83.57. I've done the computation, so it's not true. I said I'm ready to engage anybody who is interested to do that. So that's not true. How much has gone to PSF?
The answer is we have not started because we're already in deficit, by the way. That's what exactly. But now starting from now going forward, we'll start. From negative. Negative, yeah. It's negative. That's what I said exactly. It's negative at the moment. So it has to move from negative to zero, then start moving up. So there's nothing at the moment we are collecting, but I'm sure now going forward, I think we'll make sure that we achieve that. Fuel sustainability. What we're going to do, the availability of foreign exchange. I thought I've alluded to that, what needs to be done. As I've said, we have, to me it's also about priorities. You see that we have fuel now, the reserves are improving because we have taken fuel as a priority. Foreign travel, that was supposed to be the president will go. Even virtual, where they said, even the organizer said you can even come virtually. We still want to travel, want to go there. So what we have done is we are saving where we think is needed the most. That's what we are doing. You have asked about our trip to Gulf region, the Gulf region. We went to Kuwait. We went to Kuwait Fund. Also went to Qatar. I would say that it was a very successful trip because we have specific commitments. We have a commitment to fund the Blantyre Hospital. The budget for the hospital is about $32 million. The budget for the hospital is about $32 million. The Kuwait Fund has committed 15. I'm sure you're able to read 15 million. And they are co-financing that with the Saudi Fund, another 15. But they have left the 2 million that we should also contribute for ownership. They want also us to have ownership. Otherwise, if it's entirely, we may not see the need. So they have said that also we need to contribute $2 million. We also got a commitment from the Saudi, now Abu Dhabi, to rehabilitate Chireka Airport. I'm sure you and me, it is an eyesore. We need to do something for Chireka Airport. And even the road going from Blantyre, from the Chireka roundabout, want that to be done. Maybe some interchange somewhere there. So that also the Abu Dhabi Fund, they have said they are going to look into that. In fact, they were asking us to do application. What we are doing is, after the meeting, if they tell us that you need an application, immediately we'll sit down and do an application there and then, and submit. And we would call even the designs, proposals, all that. So we submitted there and then while we were there. We have submitted all those proposals. And the Kuwait, they want to support us on this Maraka Mona Fatima Road. They have also committed to give us that money. In addition to that, they also referred to a foundation owned by the Emirates to give us food. Just yesterday, they said they had a meeting. They were asking us how much, if we were to buy food, how much the price of, whether do we need flour, do we need maize, all that, and what should go with it. We have just submitted. So that's what we. So in terms of whether or not we want to bring Islamic banking, I don't know how that question is coming in because it's not. We have been dealing with the Kuwait Fund. We have been dealing with the Saudi Fund. I'm sure you have seen bills in Parliament. We have been dealing. It's not the first time we are doing that, and it has nothing to do. Because Islamic banking, as we said, they don't accept interest rates. I think the principle of Islamic banking is profit sharing or loss sharing. They don't charge. So it's not applicable to the institution that we visited, including Kuwait Fund, Saudi Fund, Abu Dhabi, as well as Qatar. So there's no issue about religion in this. And my good friend Taonga, you want to say, what is the justifiable price of goods and services? I'm sure you agree with me that there's no price, single price. It varies from commodity to commodity. You get it? There are some who are purely local. The foreign component is not there. Am I right? There are some, there's more foreign component. Maybe they use a lot of foreign components. You get it?
that they may not be affected with this. You get it? So it varies. I can't give you a single price for all the commodities. It's impossible. You get it? But as I've said, we'll monitor. We want to make sure that when people are charging, they need to give a reason, a realistic reason why they have done the adjustment, and they will be discussing with the relevant institution, Competition and Fair Trading. Then there's the issue. I think we also did ask whether do we buy also black market. I've said no, we don't buy. We go through the banks. But also because of scarcity of foreign exchange in the banks, they also charge plus. When you establish letters of credit, they are pricing that goes with it. Arrangement fee, commitment fee, and also a premium. So we don't necessarily trade at the official rate because we are using what we call letters of credit. That's the issue. Thank you very much. Thank you very much. There was a question from Zodiac. Yeah, G2G. Where are we with G2G contracts? Let me mention here, as directed by our president, as you know, Tabanga migrate from G2G to open tender system. Now on G2G contracts, we only had 2 contracts signed with the government of Oman and UAE. So on those 2, it's only government of Oman some supplies, whilst on UAE there's nothing. So we are discussing with Minister of Justice how do we get out of these contracts safely. But as you all know, any contract has a lifeline, so it can't be forever. But as we speak, I think that it's almost 6 months. So there's a contract signed, 6 months, no supplies. What do you do with that? So that's what I can share on G2G, on the 2 contracts. Now going qua Blanta CCP, you talked about gold mining. Let me say that gold mining is not only in Kasungo. I think it's in many other areas in the country, from Chitipa all the way to Nsanje. There's that alluvial gold mining taking place. So Panopa, what we are doing as a ministry is to organize that sector. We are organizing those gold miners, the artisan miners, into cooperatives. Want to put them into cooperatives for these reasons. The first one is to reach out to them on issues of safety. So the issues that you have heard, mines, atani, so we need to reach out to them. Commanding at individuals, it will be difficult. So we want to put them into those cooperatives, reach out to them with messages of safety, security, environment, because there's a lot of alluvial land that is being lost. So we need to reach out to them. But after mining, they need to learn how to refill and put mitengo back onto malandi ngaramini ho. Komanso, there are issues za knowledge. We want to impart knowledge. What implements should they use when doing the mining? But most importantly, we want to provide a market. Because what is happening is, the government gives the mandate to Reserve Bank and Mamigo to do the buying of gold. We've seen an influx of illegal buyers of gold. Not mining, buying of gold. But we have seen a lot of illegal miners coming. The bank encourage all that. So we want to make sure we provide a market as a government to make sure these organized miners should know where to go with the gold that they are mining, so that it starts benefiting the country. So that's one of the things I was saying. But as a country, we should start benefiting from the mineral resource that we are holding. I think there was another one from Maridadi on Nkani ya Honorable Namalomba refused. You are the pompano as a Ankiraoka. Thank you. Should I respond? Oh, okay. Maliza ndikamaliza kasikilianka umokwanira This one. That's a political question. I think mafunzo lobula kwa ndisa ndimodzedi. In addressing that, I may want to touch on 1 or 2 other questions. Mitengo ya transport kukwera
Normally mafuta akakwera, that is expected. What matters is the level of adjustment. Choncho ife ngati ku Unduna, supported by the Competition and Fair Trading Commission, amene sikhala akupanga monitor. Right? If it's what na transport, actually I've already selected my peers. Utaitana transport onse abwere tikambe nawo. We also want to be a bit proactive. Tikambe nawo kuti akamakweza mitengo, they must be justified. Kuti chifukwa chani tikufika apa eti zinde nawo limodzi. So izozo ku ministry tipanga anamalomba analangula mu parliament kuti fona limomo ndizo nali gulu menero yasa ziyakire woka yankire ife takhala kuno lero tuwangakhani okula kwa mafuta ndi boma siwo chusa ya right kuno boma kupanga ziganizo boma limapanga ziganizo boma siwo pa ochusa yayi ngati pana futa kweze mtengo mafuta tabine chayo boma limene limakaziganizo amopa na maromba ana maromba manza boma na maromba amabanga sasa izufuru wawo la kula kuma ziganizo limapa kati yani ndi boma ndi vitu panga ziganizo kuruka this is ana maromba yayi boma la professor Mbina Mtalika kupanga ziganizo kuti ziko lishute lifike babwera tukuvana abana miseu nanka kale kuti tu miseu ine ndimaenda miseu wali kuni ndapita wakati kuzo mene ulili choncho as we put together a program yokoza miseu metu amba kupanga collect the road levy miseu semene ono kwambiri mene ili very critical tipanga prioritize basi takuyanga ziko komanso muna mongojeza azingi kuti tikonze misewu yathu kuti nguyembekeza kuti tiyembekeze road level yokhayo mwina singatithandize timakambe na zolo lomweli tipeze an innovative way of raising financing. An innovative way. Nowadays there are so many ways, PPPs, build, operate and transfer. Actually there is a lot of money. Our banks, pension funds, they are coming to us, they have money. Yeah, they want, for example, to do a road. They have to want to do a road as long as they have, what do you call this? Tolls. They'll be collecting their money from the tolls. They are ready to do that. So we are also looking at various ways, including also getting funding from our cooperating partners. So there's various ways that we'll be doing, which we have discussed. And I'm sure you will see more development taking place going forward, because we have put in place those measures to ensure that development has to continue. Actually, ndina kada jete pakanzi benezi, the members of the kandi exclusive interview. So they must say whether yanti mabi. Kumene tika yale kandi ziti. Kuti tichita bwanji kuti mse kuti konse. Tikufuna kuti pamene mkurukuta moyo akutuluka. Ayamata ili msete mse wabwino. And the president is determined. His message is supposed to be very, very clear. I want these things done, and they will be done. How they will be done, leave it to us. Creativity and being innovative. Thank you. Zongo kwambiri mutipache tukumaliza itatu. Yeah, wayantaka. Tukumalize ngoiza. Timalizitse tikwangule. Ndikuthokozeni Ajabi Muhangu aona kuondia nkilafuso limeni nakayaka. Chifukwa zakadi zikuyenda mu masamba nchezo. Kuti kodi munayankhula bwanji. Koma ndimafuna ndingonena kuti pa nthawi imeneyo timauzidwa za G2G. Kuti G2G ikabwera mafuta awadzatsika ndi almost 50%. Nthawi imeneyo amatika $160 per barrel. Nda matika bwera G2G tizigula chama 80 cents, chama 80 cents, I think chama 80 cents thereabouts. Now the same government tells you ati kutsitsa because mafuta kudula. Tufuna titsitse. Tikapitepile ku G2G mafuta matsika.
the same government ikweze. So that was the line of reasoning. So why are you telling us of the G2G if you are saying now you want to increase? That was the reasoning at that particular time. But I was also in opposition, so you should also understand that. Finally, chinene kuti panali funso lina lake taongo nalifunsa kuti 41% increase, how much do you expect to be a justified increase in goods and commodities? Imanena kuti nkhani ya mafuta ayi tikuyika mbapano kukwera panopa, koma tikanena zona anthu adakweza kale katundu nthawi imene timakagula mafuta aja pa black market. Mukhala mukugwizana nani kuti lokwama minibus pa nthawi mafuta amadula amasowa ija 10,000 tukagula pauja ana akweza mitengo, anapanga factor in cost ya 10,000. Panopa mafuta aja amapezeka, koma tikupanga struggle ndalama ndikumapeza ndalama zasizo kukwanira, tikupanga dzingongole misewu ndalama yopangira misewu sikupezeka. Ndeno pamene tinakuti tingochotsa pa 3,500 ikafike fa 4,945, ndi mukhaleno ndi mbali naye kuti timagula 10,000. Kuti pano munthu anganena kuti ndikukakwezanso fare ya minibus pamene adakweza kale. Ndiye ndimafuna ndinene chonchi kwa iwo amene akuganizira zokweza katundu, asagwiritse ntchito reasoning yakukwera kwa pano, chifukwa anthu adakweza kale. Tikhale ndi umunthu, palibe chifukwa chokwezeraso katundu pano. Pakhale nkhani zina zokwezera katundu, koma isakhale nkhani yakeyi, chifukwa tingoyerekeza pano padakangu tingoyerekeza kuti ndondo mafuta ya samapezeka ndi magula bepa black market ati 10,000. Lero kumafika tsiku la lero adakakweza mitengo ya zinthu, chifukwa adakweza kale nthawi adakakwezaso aisa adakakweza chifukwa mtengo adakweza kale pa nthawi imene mwina mwaka adakupanga factor in ka inflation, maybe inflation imene ikuyenda inflation, koma osati kukweza kwakuti chifukwa chonde kwabwera 41% ya fuel. Timatiti lero kuti no tauzeso amene akupanga business, there is no justifiable reason whatsoever to use the 41% to increase your prices of your goods and services. Ziko mkwambiri, because I'm just a Minister of Information, but the Minister of Finance is here. Maybe what I'm saying you can agree. Is it? Thank you very much. Titokoze kwambiri ndiye kumapeto peza kafika kumapeto mafusa jana juluka ndiye mutu watisire pompo chifukwa nthawi ndi apemphe amene anatitsogolera mayi Mathanga kuti akuangule ndikhulupirira kuti sokumeneko mwamaliza kale kumeneko kapena patina chofuna mwankula ngani ayi ndikupemphe mwamalize ndituziko kwambiri. Nditokoze anduna zachuma, nditokozenso anduna za mtengatenga, nditokozenso anduna azoulutsa mawu, nditokoze inonse amene mwachoka ku nyumba zoulutsa mawu, ndikuti ndi akuluakulu tonse akuboma komanso amayi ndi abambo, ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kudzakhala pa msonkhano umenewu. Ife ngati boma timathokoza nthawi zonse tikakutana ninuyo a nyumba zoulutsa mawu ndi makanema mumabwera mwa unyinji wanu, ndikuti zikomo kwambiri. Ifeyo ngati boma sitingathe kufikira kwa Malawi tokha, timadalira inuyo ndiyeno pakamwa pathu potiyankhulira, ndiyeno ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti zonse zimatakambirana pano zikafika kwa Malawiko ndendende metaneneramu, osati kuonjeza kapena kuchotsapo. Chifukwa ndichofunika kwambiri kuti ife ngatola nkhani, let's be responsible, let's love our country. Chifukwa kusokonekera kwa zinthu zinaso kumachitika chifukwa cha ife olemba nkhani, muna kuti toyitike munchere tsabola kena kankuononga tikalole kuti zikafike kwa Malawi imene zililimu. Nthawi inoyo si nthawi yona kuti muna tiyambe kukokana, it's too early. We're only 3 months into the new era, so let's allow the new government kuti ipange zimene nakulonjezani kuti Amalawi dziko lathu likonzekeso tikhalenso osangala ngati kale. Mwanjira yapadera pokuthokozani nonse kwandipa ndithokozeso kwambiri kutsatira anduna athu azoulutsa mawu. Ndithokoze kwa Aluntha TV, Zodiac TV, MBC TV. Ndikuthokozani kwa padera chifukwa mukutipeletsera uthenga umenewu mwaulere mosapereka ndalama. Ndikuthokozani kwambiri mwasonyeza umunthu.
umene unde Malawi zikomo kwambiri pakafunika kuti pena tiponyepo kena kake timatero paja koma panopa mwalola kuti zitero tikuti zikomo kwambiri tathokoza ndiye kwana tona tonse tinabwera tikuti zikomo kwambiri ambuye atidalitse tonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.